Массовый кортеж в Минске в четвертый раз прошел парад невест. В этом году заявки на участие подали более 1300 девушек, но кастинг прошли менее полусотни. Неженатый Олег Сафронов устремился на праздник. Парк Горкага напярэдадні пераўтварыўся ў вясельны салон. Тут пачаўся чацвёрты парад нявест. Дарэчы, не ўсе дзяўчаты нявесты ў прамым сэнсе слова. Шмат хто з іх мае мужоў і дзяцей, але ўсе праходзілі кастынг на агульных падставах. Каждый год заявок все больше и больше. В этом году был новый рекорд – 1352 заявки. Среди них мы отобрали и пригласили на кастинг чуть более 100 девушек. Среди этих девушек мы уже отобрали те 49 невест, которые стали участницами. 7 команд по 7 участниц. Першы конкурс. Кожная каманда на працягу 3 хвілін паказвае розны вясельны стыль. Шмат класічных сукенак, супраць іх аматаркі крыху іншага. Наша команда вот в элегантных брючных костюмах, вот в коротеньких платьях. Это и главный элемент, чем мы отличаемся от всех остальных команд. Гэтыя нявесты з каманды «Залатое крыло» да сваіх сукенак дадалі тэматычныя атрыбуты. Іншыя ўразілі гледачоў сваімі экстравагантнымі і дзёрзкімі вобразамі. Мінімум правілаў, максімум драйву. Гэта пра іх. Невесты в стиле пинк! Самые дерзкие, экстравагантные. Самые смелые и самые лучшие. Жгучие и яркие. Дарэчы, гледачы не толькі назіралі за святам, але і ўдзельнічалі ў ім. Кто хочет в следующем году выйти замуж? Раз, два, три! Пасля візітак пад адкрытым небам пачынаецца, напэўна, адна з самых відовішчных частак мерапрыемства — картэжам па праспекце Незалежнасці. Кабрыялеты і матацыклы толькі вядомых кампаній. Усё як на добрым вяселлі. Пасля яскравага праезду па горадзе нявесты апынуліся ў клубе. Тут яны танцавалі і сабралі букеты для мужчын. Карацей кажучы, паказалі усю сваю прыгажосць. Дарэчы, перамогу святкавала каманда «Залатое крыло». Не зусім класіка вясельнага стылю. Алег Сафронаў, Мікалай Рузавін, Першы канал.